Вести Дагестан. Салам, гьалмагъуни! Дарган мезла передачаби дехӀдирхьулра. ХӀуша илдачи лехӀдизес дирудая Россияла радиолизирад МяхӀячкъалализир FM-ла 106,6 частоталичир, Дербентлизир FM-ла 102,9 частоталичир, Хасавюртлизир FM-ла 101,1 частоталичир. Микрофонна гьалар редактор Аминат ХӀяжиева, звукорежиссёр Роза Муртузалиева. ИшбархӀи февральла 25, жумягӀ бархӀи саби. ЛехӀдизирая гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирадти багьахъниби. Ишди бархӀназиб Сочилизиб 2019-ибил дусла Россияла инвестициябала форум бетурхули саби. Илизир бутӀакьяндеш дируси Дагъиста бекӀ Владимир Васильев февральла 14-личив Россияла правительствола председательла цаибил заместитель, Россияла финансунала министр Антон Силуановличил гьуниваиб. Илди-ургаб бетерхурси ихтилатла замана 2018-ибил дуслизиб нушала республика бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ бикнила итогуни каибтири. Антон Силуановли нушала республика гьалабяхӀ арбукьнилис гӀяхӀси кьимат бедиб. Налогунала ва налогунала ахӀенти доходуни 20 процентла имцӀадиубли диъниличила бурибсири. Илала дурарад гьунибаъниличир республикализир коньяк дурайънила, тӀутӀи дашахънила ва илдазирад чягъир дирнила, илди имцӀали дураэс далдурцути тяхӀуртачилара бурибсири. Илдала дурабад республикализир дурадуркӀути цархӀилти проектуни федеральный бюджетлизирад декӀардарибти харжаначил гӀердурцнила масъултачилара бурибсири. Республикала бекӀли гьаладихьибти лерилра предложениеби арагӀерли гӀердуцибтири. Гьунибаънилизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста правительствола председательла заместитель ХӀяжимяхӀяммад ХӀусейновли, Дагъиста экономикала ва мер-муса гьаладяхӀ диркахънила министр ГӀусман Хасбулатовли, предпринимательдеш дузахънила ва инвестициябала агентствола руководительла къуллукъуни дузахъуси ХӀяжи ХӀясановлира. Баягъи даг Сочилизиб Россияла инвестициябала форумла баркьудила программала дазурбазиб Россияла Кавказла министерствола «ГӀяхӀялдеш дузахънила экономика: ишбархӀи ва жягӀял» ибси уличил сессияра бетерхур. Иличи вякьунсири Дагъиста бекӀ Владимир Васильевра. ИшбархӀилизиб Северный Кавказла федеральный округлизиб сунечи халати тӀалабуни лерси туризмала кьяли бетаурли саби дубуртачибад лыжабачиб кабулхъни. Ил журализиб бамсриихъути курортуначи тӀалабкардеш ва ил кьяли дебали машгьурбиубли саби. Гьар дуслизиб имцӀабикӀули саби историяла, культурала гьар-урла мераначи ва заповедникунази башутала кьадарра. Или биубхӀели, туристуни хьурабирути мераначир гостиницаби диахъниличи тӀалабкардеш алкӀули сари. Гьунибаънила бутӀакьянчибани аргъбаибти масъулти пикридарибтири ишхӀелла манзилла туристуни хьурабирути мерани дирниличи инвесторти битӀикӀнила, туризмала кьяли гьалабяхӀ биркахънила, гьаркьятгъунти тяхӀяр-кьяйда дузесиънила черкадти. Бурес гӀягӀнибиркур Дагъистан Республикала халати имканти лерти диъниличила туризмала кьяли гьалабяхӀ башахъес, сунечиблира регион бекӀахъудила-экономикала шайчиб гьалабяхӀ бикахъес имканбикӀахъуси. Туризмала дахъал мерани лернили, Россияла мер-мусализибад туризмала жагати мерани лерниличибли, аргъла гӀяхӀти шуртӀрачибли, минеральный шинна урунжуни, арадеш къулайбирахъути чят, гъумла дягӀути авлахъуни лерли диалра, республикализир илди гӀягӀниси кьадарлизир пайдаладирули ахӀен. Масала, альпинистунас халаси иштяхӀ алкӀахъуси Шалбуздагъ, Базардюзи, Яридагъ дубурти дебали тамашалати мерани сари. ИшбархӀилизир республикализир дузули сари туристунала 52 база, санаторийтала 25 учреждение, 125 гостиница, адамти хьурабирути 42 юрт лер муниципальный цалабяхъуназир. Чедир гьандушибти лерилра бяхӀчибизуни Дагъиста пачалихъла программализи кадерхахъурти сари. Даг Сочилизив Дагъиста бекӀ Владимир Васильевли журналистуначил гьуниваибхӀели, илаб бетурхуси инвестициябала форумла итогуначила бурибсири. Илини журналистунази сай Россияла энергетикала министр Александр Новакличил, Россияла мегьла гьундури бикӀуси акционертала обществола генеральный директор Олег Белозёровличил ва цархӀилтира хасти къуллукъуначибти хӀянчизартачил детерхурти гьунибаънибачила ва илдачир ахъдуцибти масъултачила, къулбасдарибти вягӀдуртачила бурибсири. Даг Дагъиста Халкьла Собраниела председатель Хизри ШихсаидОв бузерила архӀяличил Кумторкъалала районнизи вякьунсири. Иличил варх ила вякьунсири Халкьла Собраниелизибси бюджетла, финансунала ва налогунала масъултазиб бузуси комитетла председатель Биярслан Изиев. АрхӀяла замана илди тянишбиубтири районнизибси бекӀахъудила-экономикала агиличил, чумал учреждениелизи вякьун ва илдала коллективтачил гьунибаиб. Кумторкъалала район бикӀуси муниципальный цалабяхъла бекӀ Салим Такаевличил, районна собраниела депутат Юсуп ХӀяжиахъаевличил бетерхурси гьунибаъниличиб район, илала шила хозяйство гьалабяхӀ башахънила, инвесторти битӀикӀнила ва ванзурби сабухъчерли пайдаладирнила челябкьлала планти пикридарибтири. Илала гӀергъи илди Кумторкъалала районна больницализи бякьун. Хизри ШихсаидОвли зягӀиптас медициналашал гӀеббиахъуси кумекла даража сегъуна сабил, больница дармантачил гӀеббуцнила кьадарла, медицинала хӀянчизартала алапала кьадарличила, зягӀиптала арадеш гӀяхӀбухъахънила аги сегъуна сабил хьарбаибсири. ГӀур илди цахӀнабси багьудила урга даражала школализи бякьи, илаб преподавательтачил гьунибаиб. Ил замана депутатунани учительтала алапала кьадарличила, сагаси школалис юрт бирнила хӀянчи тамандирнила агиличила хьарбаибсири. Илаб бируси сагаси школала юрт биалли, белчӀудила сагаси дус бехӀбирхьухӀейс бузерилизи каэс чебаахъибси саби. Нушала республикализиб «Шила тухтур» бикӀуси программа гӀямрулизиб дурабуркӀес даимбиубли саби. Илала гӀяхӀдешличибли гӀергъити урегал дусла бухӀнаб шимала больницабазиб ва амбулаториябазиб бузахъес 1000 тухтур бархьибтири. Арбякьунси дуслизибцун шимала мераначи бузес 200 специалистуни арбякьунтири. Дагъиста арадеш бихӀнила министерстволизибад балахъни хӀясибли, ишдуслизиб бегӀ гьалаб бузесаили бирар «Шила фельдшер» бикӀуси программа, сабира урга даражала хасси багьудила медицинала хӀянчизартас хасбарибси. «Шила тухтур» ва «Шила фельдшер» бикӀути программаби дузесаъниличибли имканбикӀахъули саби халкьла арадешлис къарауйчи кабизурти клиникала цаибил ва кӀиибил даражала специалистуни цалабяхъес ва илди шимазиб бузахъес бархьес. Ишдуслизиб «Шила тухтур» бикӀуси программала бутӀакьянчибили бетаэс бирар 220 тухтурти, ургабси даражала багьудиличилти 10 фельдшерти. Тухтуртас ца гьакӀли дедлугути 1 миллион къуруш арцла кьадар барсбиубси ахӀен. Фельдшертас биалли 500 000 къуруш дедлугути сари. Программала бутӀакьянчибас гьаладихьибти тӀалабунира дарсдиубти ахӀен. Илди шимала мераначиб 4 дус бузес гӀягӀнити саби. Нушала ва дурала улкназирадти багьахъниби. Россияла президент Владимир Путинни даг Сочилизиб Турцияла президент Тайип Эрдоганничил ва Иранна президент ХӀясан Рауханичил ихтилатуни дурадеркӀиб. Илдани чула гьунибаълала замана хӀербарибси бекӀлибиубси масъала сабри Сириялизиб ибкьси аги даршути тяхӀуртачил гьунчибуршнила чебкадси. Илдани чула гьунибаъниличир дунъяличир ишбархӀила замана ибкьли тӀашдизурти масъулти ва улкни-ургарти вачарла-экономикала къалабазирти пикридарибтири. Россияла, Иранна ва Турцияла бурги гӀергъиси замана хӀяракатличил бузутири Сирияла Конституцияла комитет акӀахънилизиб. Ил бузери сабухъчебсилизи халбарес вирар, сенахӀенну ил комитет акӀахънила черкадти баянти гъамси заманала духӀнар дагьахъес чесни сабабли. Владимир Путинни илкьяйдали буриб, умутбихьес дигахъира или Сириялизирад Америкали чула гӀяскурти аркниличи. Пресс-конференцияличиб илкьяйдали бурибсири, Сириялизиб гьанналис урехиласи мерли кавлули саби Идлиб ва ил провинциялизиб Россияла дявила полицияли ва Сирияла правительствола гӀяскуртани хӀеруди бузахъули саби. Сирияла пачалихъла гӀяскуртала ишбархӀилизир чула мер-мусаличи хӀеруди бузахъес имканти лер, викӀи Путин гьунибаънилис гӀергъи дураберкӀибси пресс-конференцияличив. Сириялизибси аги хӀербируси гӀергъисигъуна гьунибаъла ишдусла апрель базличиб Турциялизиб дураберкӀили бирар, бурили саби хасси документлизиб. Нушани дагла гӀергъити хабуртазибра бурили кьяйда, Россияла президент Владимир Путинни Белоруссияла президент Александр Лукашенкочил даг Сочилизир ихтилатуни дурадеркӀибтири ва илдала ихтилатуни ишбархӀира даимдиубли сари. ИшбархӀи Путин ва Лукашенко Сочилизибси «Сириус» бикӀуси багьудила центрлизи арбякьун. КӀелра пачалихъунала бургала хӀябал бархӀила гьунибаъла Союзла пачалихъ акӀахъубла 20 дус дикниличил бархбасунси саби. Илдани чула ихтилатунала замана улкни-ургарти багьудила, гӀилмула хӀялумцӀлабала кьялабазирти масъулти пикридирути сари. Россияла президент Владимир Путинни даг Пачалихъла Думализи вайнукьабала цаладяхъибти кьукьни алкӀахъниличи къаршиси дяви чӀумабирнилис хасбарили, законна сагаси проект бархьили сай. Вайнукьабала кьукьни алкӀахъути адамтас Путинни гьалабихьибси законна проект хӀясибли, вайнукьаби 12 дусличибад 20 дусличи бикайчи туснакъла кабатес ва 2 миллион къурушла гӀякӀа чебихьес хӀукму дурасили бирар. Илгъуна кьукьяла бекӀсигъуналис биалли, 15 дусличирад 20 дусличи бикайчи яра гӀямрулис туснакъла катес чебаахъили саби. Россияла Пачалихъла Думала законти кьабулдируси комитетлис бекӀдеш дируси Михаил Емельяновни буриливан, президентла законна проект депутатунани гъамси заманализиб хӀербарили ва кьабулбарили бирар. Россияла президентли даг дурала пачалихъуназибадти гӀяхӀлачил ахъси даражала декӀар-декӀарти гьунибаълаби дурадеркӀили гӀергъи, дуги кьанни Сочилизиб кёрлингла хӀязлизиб биркьуси «Миъла клуб» бикӀуси центрлизи вякьунсири ва илини кёрлингла федерацияла бекӀ Дмитрий Свищевличил ихтилатбариб. Свищевли улкала бекӀлизи Москвализир ва Владивостоклизир ишгъуна журала спортла центрти тӀашдалтнила проектуни гӀердуцахъес тиладибарибсири. Путинни илала пикри гӀеббуциб. ГӀур Владимир Путин «Юг-спорт» бикӀуси мушлукьяби, боксерти ва дзюдоистуни тренировкабачи башуси спортла комплекслизира вякьун. Путин дзюдоистуначил 1 сягӀят тренировать викӀули калун. ГӀур улкала бекӀ дзюдоистуначил абзикӀулира калун. Спортсментани ахирличиб президентличил суратуни касибтири. Дуги Индияла Джамму ва Кашмир штатуназир бомбаби дардердниличибли 55 адам алхи саби. Полицияла хӀянчизартала кьукья автобусличиб Пулвами бикӀуси шагьарлизи аркьуси замана бомба баргаибсири. Ил бехӀемцӀ чучи чекасили саби Джаише-Мухаммад бикӀуси исламистунала кьукьяли. ХӀуша лехӀдизурая гӀергъити хабуртачи.